mayambu thoibi kaisamna taramna okchabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asibu ibirakpana lamjing thok haujik mayam punna wari asi taminarasi thak thak nikpa makahe inglaba waksing thagi numidang amani leirangda mai haugattuna numidangi sak adubu thangatpa hawi ningtham thagi matam oibana apikpa masadu masu mamagi nakta phamduna mai adubu teklaga leiri masanupa adu onsinduna mama iyainuna haire thoiba ising punsa amukta puro napagi sing thagatki thoibudu phuk haugatli aduga ising punna dubusu puraktuna mama damu pisile ima aikhoi pabungdo lakhiroidro lani ngayakta ngairida yaurani thoibudu wa amuk anglakhidre tumina sumphamduna mayaituna leiri hinjang do semna iyainu wakhalda khalli kainu makhoi pabungdubo ngasidi yamna thengida phatanungda thokpaga yaubasala is unthokna pakhatkreda matangdu heksana mapandomdagi khonjela matarakle hai taribra mama ai lai he mapuroi baki khonjela du butabada iyaino maithong maka lamna masada mu sinduna thoiba pabung la male thongga ang tahang du salo hoima phamdu leiramba thoibadu ya harawa matauda chakhum madudagi sen horaktuna mapan tamna muk thorakle masabu usaba mikupta purilsu harauba phauna thoiba sese nangi nga khra purakpani kadai nu pabu mapana purakliba lemlenga kharaduda thoiba momonok na yengche numidangi matam oibanina mapana koini leithaba nungai tikhanduna purilna amuk thun hairakle thoiba lao sangasi mapa masa anidu chakhumda amuk punna changlakli mamaki manakaduda sangsinduna masa thoiba na haire ma tu babungna aigi nga puraiba masana ulatliba nga aduda yengduna iyainusu nokmi babungi nga sidi yam haudi zatnidana leiramba phida ama lawduna mama masa lariba mainakaduda purilsu tapna phamthai mapuroibada muna yengduna iyainuna tapna hanglei kaidawre ngasidi thengina mama tomalgi masadu khungi ningthongna pukra male adugi ai hakchang lubani mapuroibagi wafamdu tabada iyainu pakhatpa phauna khangje tawrise khunchi leriba nupi khudingmak ningthaugi loina oikiba tare hai pakhat kanune nangbo madu hekta yaba natene makhoi pabung haisu haibani masigi ningthause mayam manaraga para amadi tambiba yabani mana tawrise ka amadi helabani aina haidobu nangdi mapan thokpa yadeko namana sapunna imungda thonglon silaga legadabani makhoi pabungsu khara ngan hanbiroba numidangi matamsida imai sa khakta tarak leibase isasi leifam khangdi hoi hayengdagi di ngannaba tawrake kadai isingdu sarabra kharadi wali adum thangdor ora yare khara sardi piro mapuroibana harakpa matung inna saba yaudrubi isingdu iyainu maithakdagi thangthai lumbu saba ising aduda aying bising kharasu yansinduna purilsu makhong samthoi nupi haidu oirubanina iyainu mipaiba phauna waridu makha tai makhoi papu kulgi ningthongna yungasi sangaklabadi aikhoi kari upai tawgani mama taningda wado ko yamngang kanade injang dum hauna thong purilgi wahai adubu tabada iyainu makha taruba ngamda thongliba sakaduda mai onsingkhri chain sang thongma loire matung purilna purakliba nga khradu iyainu na ngauba hauri makhong makhut hama loiraduna purilsu masagi nakta sangsili mapana mai nakta phamlapa asida masa thoibana amuk hairakli babuwa pambiyo ha isaba pamthoke isa thoyu pamthoke purilna masabu pamkhatli aduga makhut tingthoktuna punna amuk maidu yairi maikhumarak aduda iyainu mamitu thupla male mamitu phatpat ushinduna nga adubu kanna ngauri iyainugi mataw adubu ubada purilsu nungaitaba phawraba male mama maidom ta kamkhatludana
Makokto khara baktaduna iyainusu mai kamkhatli. Angang oibagi haunasa wari mu taninglakla mali thoibadu mapadu onsinduna. Babuwa wari libiyo nahange dugumba. Lige isagi wari litoksingaidana. Makhut wo masawo tawduna monga yamana purildu nasada wari libiri. Mapagi mataw adu yengzaduna thoibasu yam thawai tana tazari. Asumna chai singdu sema saba loiraduna iyainu namu hairakli. Makhoi pabung chak thangdoksari thoibaga sakse charge law. Phaminaduna leiramba mapa masa ani tusu chakmangduda amuk phamlari. Masa thoibadi yengduna iyainu amukasu hairi. Thoiba imaga sarsidana. Ningai toriba haibduni thoibasu thuna khumli. Ai pabung goina charge. Nang yawardi pabung do chapam khanglaroine. Dali ai pabung go sani. Thoiba lamhengano. Prap thuna law. Masagi ningai asibu ubada purilna yang gyan tan hairi. Mama yari aiga puna sarge. Thoiba law sida pham. Thoibudu noki tawna mapagi manak aduda phamthakri. Sariba insangdu phajana mahau lawraga purilna tapna hairi. Nangna thongbanara karino insang sidi onthokna bo hawkreda. Ikari ba haiduni iyainudu mamainon tharap tawna. Hoi yare amuk thagat pidrasu phajana dum sabiro. Ihe thagat pai wa ngak suna tene. Hawi ba hawi haibani nangba. Yare kaidoge asibu awai tanu ngangda leiwani. Mama hai suaibani. Nangi phajabasi hanba kauba leitene ko. Maida utongni kaiba khangkhidre angang mangsida. Purildo nokmi tawna masada monsili. Thoiba namasi hausikni hena phajadabrane. Gyanmen ama itata sabunate thoibasu adum khumlei. Hoi pabu hausikni hena phajai. Masagi wahidu tabada makhol khara khajik thokna purildo hekta noklakli. Iyainu maithong sugatuna mapurebada muna yengli. Chak ising toklaba matung iyainu wairam adubu loisili. Tampakta tumliba masaduga loinana purilsu iyainu bungaidun leiri. Thabak pumnamak loiraduna iyainusu mapurebagi nakta sanglatli. Aima angang sidi tumlidana. Phana koirabani tumkiba nangbu thabak loirabro. Hoi loiri. Sisi pothana ba tawrasi. Isa sisu waramlani. Phajanamda tumhalasi. Iyainu mana mang thaduna purilna masadu pamduna tumpham ka dumna sanglai. Pamduna langliba masadu phamungda tapni phanduna purilna phathairi. Hipthana ba tawro. Masabu konsinduna iyainu phamungda hipthai. Puril masu phamungda kakhatpaga thangnaba yum adomdagi kapna lawnabagi ahuba khonjel ama tarakli. Khonjel adubu tabada purildo pakhatpa phawna. Hey kaidongnaba yarubajano. Kiti kirim tawna iyainusu mamitu langkhatuna. Akhoi pabung ningthaudubu swaiga yaruklaba jatla. Khangde thoklaga yengmukhige. Ngaikhuwo puna thokse. Nang tholakanu mama. Isa thoibaga adum leiramo. Yani aisuna tum ilaki. Iyainu ni hek hainmanbadagi masa thoibabu tumhallamlaga anidu mapan adumna thorakli. Yumlo nariba yum adudana khulgi miyam amatinduna leiramle. Mataudu ubada iyainu amadi purilsu thangnaba yum aduda sangsili. Iyainu na uraki makogi madomsa adu yamna thamoi sokna mangol aduda kaptun leiramle. Leiramliba makura amada puril nasu asumna hangki. Kura masisu ningthaugi wathokla. Makura adu nasu mathwai yamna nungaitana khumlei. Mahani buko apikpi isado ngasi amuk puduna satpikre. Iyainu mapukning nusina madomsa aduki manakta sangsili. Iyainu mabu usabada madomsa adusu hik kaptuna. Iyainu nangna haibada ilamlabadi kasigi thokdok ase masi thoklamdabasi yai. Nangna isa phajalu khungi ningthau ukrabadi pathok thokpa yai haidana haikibado. Kasidi ayamna ningamlaktre ayamna pentre. Karino apikpa isa asida tawbiriba sibo aibo. Iyainu haifam khangde kapliba nupiduda yengduna mabukning yam nungsiba matawga loinana iyainu masu adumak phamli.
Asumna numittusu haukhre mathangi ayuk nganta anganbada thabak chatnaba haidena Puril do loisinba haukhre. Loinabi oiribi iyainuna mapuroibagi awat apa yengsinbiri. Akhoi pabung potseise masina loirabro. Yare masina loire. Matang sida lekai leisabi macha amasu iyainubu kau du lakli. Inama haima thaba kai leirigi nangbo. Abokto champu chaningi naiba adugi turboti belakoni. Inamoigi lei haibaduda ta purena thabak chatringaida nganhekta la aboni. Oh lei karo. Thabadu mumonokduna mangol aduda kakhatli aduga pidadumda phamthai. Thabak chatlege haidana loisilaga lariba Purilsu thabada onsinduna. Thaba mapalipanga pangna thokanuko yam cheksin leyo. Matamse yam phatrabani. Khoita Puril kulgi ning thokthingani khanbada aisune mapanga pangna thokjeda. Aduni handakti ning thokse hana ga yamanatre. Apikpa angang phawba lemna thadramani. Aduna lisabina khoidi yam cheksin leyo ko thaba. Khoita Puril Anidugi wari marak thatna iyainuna mo haire. Thaba turubot laurugi nang ta Purilga wari taurumuko. Hoi nama ngasai kai phamungda tumdu leiramba thoibasu mayamna langbagi makol asibu tabada masu mapanda thorakli. Mamitto haifet noiduna thoiba mapadi yengle. Papuwa asidi aisu laki. Ahalgi thabakta angang yawta hoide. Mamitto uirum hek tauna thoibadu ningai tauri. Yari babu aisu laki. Ai babungi nakta laki ba. Thoibagi matawadubu ubada thabanasu themjilai. Thoiba nangna babunga sakradi mamadi kanaga lehaudoiba. Mamase phakradi nang kapnida. Thabagi wahaido tabada thoibadu pakhatba phauna tuminamuk leikre. Torobot masa amu paiduna iyainusu amuk thorakle. Thaba sesi si oina pukro. Torobot adubu lausinduna thaba suhaire. Inama insang watlasu ekhoida tum lao. Ai mayam mahikpigi. Yanida insangsu mayam leiri. Inama nalakpa talasu ai dum purake insang walade hairoko inama. Hoi hairake. Adudi inama ai musaluki ta Puril ai saleko. Hoi yoro. Torobot masado mapairaga thabadu mayum maikai amuk pangdatli. Masu oiribi thabana thongalom adomdagi itaptapna changlakpadu ubada thoinudu mathoi wasana. Ayuk nganta sida nangdi kadai chaluriba. Abo tu aboki samput punanaba sise ta Puril hoidagi laurubani. Hey nangbu imungda dum lengdana leipa yadabro. Ha nangsi leisabi ni haiba kaurabro nangbo. Abo kaisu tauroye moigi ningthaudo yaw yam thenge haina tai. Aduna madi ayukta kaisu la oiba. Asige nga ngasidi. Abo aikhoi ta sogdi hagotribo. Haugatri. Karibu tauda laikrabado. Makon mawaga tage pangdene. Abo aikhoi ta sogsa ayingda soiduna hurama chatlamgani. Numi khudingi ni mana yahau thengisi. Chalo. Amuk tagdokluso. Thabado nokmi makuda pariba torobot adubu chakhuma domda thamlamlaga mabungi ka domna sanglei. Taso. Hotaso. Phamungdi hiptu leiriba Charildu makol isisina. Kedore. Hausik phawa gatrisa taso khakta ngairamani. Taso thabak chaloidro. Chatkani. Haugulo taso ta Puril hoidi sai thabak chakrabani. Masangi wahi adubu tabada Charildu itantanna hipliba tudagi haugalakli. Laknari bahaiduni thabadu manaton menduna. Yadri manam sidi. Masangi matawadubu ubada Charildu masana masagi manam adubu namsai. Mabungi matawadu maram oiraga thabadu makol hauna noi. Thabana noklibadubu uraga Charildu mamit paini yankhalai. Miku kharagi matungda thabak chatnaba haidana Charilsu loisinba loikre. Lada zak yomduna thabanasu pisilaktuna. Sitaso hapjilo. Masu nupada yengduna thoinduna mo hari. Khara ngana chatlaga ngana halakna nabu honawni nangbo. Hoibo masidi khrathegi hayingdi ngana butawrake. Sema saba loiraduna Charildu moboki nakta sangsili. Masugi makhut adubu kakak sikbiduna thoinuna masugu manam lambiri.
ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯟꯕꯤ, ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯏꯈꯪꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯑꯕꯣ, ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯐꯖꯅ ꯆꯨꯒꯗꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯃꯃꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣ, ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯁꯦ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯑꯕꯣ? ꯍꯩ, ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯕꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯩ, ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯀꯣ, ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯏꯇꯥ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯑꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡꯗꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯊꯕꯥ, ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯉꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯥ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯁꯨ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯏꯍꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯎꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯎꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯡꯗꯥꯏꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ, ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨ꯫ ꯀꯤꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ, ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯥꯅꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯕꯣꯛ! ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯁꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ, ꯍꯩ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ahal oirabi thoinusu makhul thongna kappa makhai masugi tung aduda masu inarei leisa nongna pharakpi thaba masu thongjil aduda yanduna masu phana kanna phajinabu hotnajai thabagi mataw asida sathiba ningthogi manai aduna nupi magi masam adubu laktan singkhatuna sumang aduda singtharami chaina khol aduga loinana thaba adu laukhongduna kaplakli leikai gi mi tana ba haidana thoinu masu kana lausei adubu lauriba adu arembani thoinu lauriba adubu taraga leikai gi mi makhaisu thongnal bon sinduna makhoi tumin leinakre thaba magi phaja masak adubu ubada tamthiba ningthau aduna thababu apamba phawkre tamthiba malaba ningthau adugi masakpu ubada thabadi masapum manikli akibadu heman khibana mapinasu pungthum thungkre tamnaba nanghawu zatnate thaba mabu thuna pamkhatuna sagol aduda hapkatkre masama u pharaba ningthau aduna konsinbada thabadu masi lengba ngamde masugi mataw uraga thoinuna masubu khamnabu hotnai adubu sathiba lami amana thoinubu inthuduna thanamle thoinusu leimaida makok esinduna mathamoi khutum sudun lehore masunupi thaba adubusu ningthau aduna puduna satpikre ningthau aduna hek jatkhibaga thonglon sinu leinaramba mayam adusu thoinumagi manakta makhoi loina sangsinaraklei ising khoya ama thaktana masugi paw asibu tamge haidana thoinusu chawril bulak pangairi numidangi matam asina laklabada chawrilsu mayum yorakle thong hangdu leiramba asibu ubada chawrildu karino haina masakhumna sangakle adubu kanasu leiramde chawrildu ipapa khatna maboki kadu sanglei abo abo wakhal soirabi amagum thoinudu phamung aduda phamamli abo kadorage khoiraba maithong aduda tapna singthariba pirang aduga loinana thoinudu kaptuna chawre nang lakli dada maboki mapidubu taithoksa chawril sunungaitana abo kadorage kahi kapino thoinudu wa amata nganglakkhidri masuda nungsini yengduna kaplakli maboki mataw asida chawrildu pakhatpa phawna abo aikhoi thabadi ha thabadi abo thababu palakpa sida thoinudu hena kaplakli thoinugi mataw asina maram oiraga chawril masu jingnaba phawrakli abo singnam taibiyo isan thabadi abo makai jakhrage abo singnam taibiyo abo thamoidu mase taba makhai thoinudu mabukning nungsina pukre aigi isudo makoina puduna satkre pangan sollabi nabok aina isubu khamba ngamhautre makoina isudo aigi khutagi yam laina puduna satkre aigi isudo puduna satkre thabagi wafam adubu tabada chawrilsu yam sathina kablakli pendaba madi sawningbaga loinana chawrildu ipingpingna abo aisatkani abo nati aboki mangsari adumna tawba yade ko adumna tawba yade isu thoiba abo pangdaba mikiji mako ai tumine leire abo ai sanbulo sakani abo Saurelgi wahi asibu tabada thoinudu mihul amasuda aboki Saurel madu yaro ini nangbo aboki damakta nangbo karisu khandrabaro madu yade ni Saurel abo ai isan buluruge ai sakani abo ai sakani Saurel du yam pingna ka du dagi thokre masugi mataw adubu ubada thoinuna masubu khamjinjanabu honai maringjal khaba Saurel du mabok na ngangli mayamdu ma amuta talri phazarba thangsang ama paikhattuna mayum adudagi thorakli upaidi leizada lekhong thoklaba sumang aduda phamduna thoinudu makhol thokna kaphauri masalgi nuksi maina saklaba Saureldu ningthogi konung adubu yausilakli Saurena lakpadubu ubada konung ngakliba nupa aduna hey kana unage habno apha phata karimta khangda Saurel sukhumlei ei isan bulok lakpani Saurel magi wahidu tabada thongakliba nupa dusu sawningna hai kanano nangi nasan haidi nangbu angaw miro mayhaki oibu wakal aduna mang thaduna Saurelsu isaw sawna khumlei ningthongnu puhiba nubido madu aigi sani hai iningthongda nangna tumna haiba yabra
ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯧꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊꯣꯏ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯊꯗ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯠꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯔꯦꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯀꯞꯃꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯆꯧ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯕꯥ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯇꯥꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯆꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯜꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯊꯕꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯇꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯊ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯎꯈꯣꯡꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ 이수 아니고 쑥땀튀는 오락봐 강미지는 시기 강간 와도 행강바 로이바가 토이누두 까리노마 떠우크레 마콕다 마콧 합두나 레마이 아두디 힙타락리 토이누 마기 마떠우다 마수 아니두 바카나 아복 까이도르게 아복 토이누두 와 ngang bangam khijri mamip mana lakthok tu leiri
ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯈꯪꯗ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯥꯎ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯪꯖꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯧꯖꯔꯒ ꯀꯞꯆꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯕ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ." ꯌꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, "ꯊꯕꯥꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯍꯣꯡꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ." "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ, ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤꯗ꯫ ꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯝꯂꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯕꯒꯦ? ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." "ꯌꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯊꯦꯜꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯇꯅꯤ?" ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯝꯈꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨꯗꯅ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" "ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯪꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨꯕ." "ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ." "ꯑꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯄꯗ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯏꯍꯦ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦꯗꯅ." ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯏꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ, "ꯊꯣꯏꯕ, ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯏꯕ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯞꯄꯗꯤꯅꯦ ꯇꯞꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯣ." ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯤꯖꯕ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯐꯔꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ, "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫
ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯊ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯕꯕꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯕꯕꯨ? ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯕꯨ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯁꯤꯀꯣ? ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯕ, ꯁꯥꯟꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏꯕꯨ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ, ꯊꯕꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯕꯥ! ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯆꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯤꯆꯪ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯝꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯋꯥꯗꯦ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯗꯦ, ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ? ꯅꯥꯗꯦ, ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯗꯦ, ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯍꯩꯕ ꯋꯥꯔꯣ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯇꯥꯆꯧꯒꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ? ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯏꯜꯂꯨꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯆꯜ ꯃꯨꯠ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯣꯛꯂꯨꯁꯦ, ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤꯅꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯁꯦ, ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫
ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯆꯧ 이베마 낭부 어묵당 니간 따락로가봐 하나기 분시에두다 낭 할락로바 이베마 타바 가림다 쿰데 마bungi mataudubu yengduna lona bisin thabasu lepte asumna matamgi khonglei matung inna numit kayani musu hokri kanjili wakhal mayam asina maram oiraga thaba magi phibamsu nongma nongmagi asum sokpa henjilakli Jaw thau haiba yadrabanina masama usu ison son phibam yamna thina soksilakpa haibadu oire Angaubi amaga pangkhak oi masado imot motpa makai masida mangduna mahakle laikai miyamna su thababu angaubi ni haina khanakre masan musenna bu hotnabada jawrel su awaba mu oizari masagi asopadu phangadra masalgi anaba sibu phangadra jawrel du khanpham khangche ma oina ngorokpa haibadu oigadawri tamthiba khulgi ningthau asina su nongma nongmagi nupi angang da otnari basi matang matamgi matung ina hena kansilak bahai badu oire oirakli ba mataw asina maram oiraga asengbu tanja yengduna khula silaiba miyoi kaya ama khuntha doktun sat pahawnare paw asibu phangbada ningthau adusu saubi hengalaktuna khaji asum tamthiba hengalakli lambi sorok da satlambadu haujikti yumlak yaurakli khultha doktun sakki khalakpa lambi lamkhangna thengna miyoi kaya busu ningthau asina Fazin baurakli Kullana thabak suduna sen taliba kayabusu kullana satpa yaroi haiduna madusu ningthau adun thingzilakli asumna haujikti ningthau asiki akanbu warepta khunja miyam adu kibana thaktak nikna bahaibadu oire makhoi khudingmak ningthau asi khuyada tare khanna akiba madi pakhatpa kayasu phaunarakli nongmagi numit amadani chakpukham ama paidu sawrildu masalgi nakta sanglakli thaba hagulusi Chaksi krasasi Pamungda hiptun layribi thabadu mabungta tapna yenglai Jak adubu totuna jawrelsu makhatai Sese asidi tasaw thabuk chatkani aduna chaksi krasasi lo Thabadu wangangde mabungna thabuk chathokani haibasida ingangakna yenglai Masalna nuwai khiroi khanbana jawreldu momondokna Kuire yumna sum layrisi aduna ngasidi tasawsu thabuk chatkadoribani hawgolosi Sonthangnaba khunjelga loinana thabasu yang wana khumlei taso ai thanda thambiramkano ai kisei taso ha isanbu ithana lehubu kibrane taso nang inak tagi chakhino ai kisei taso hoi legi isan ginakta taso sum lege ko hagol chakra sasise taso ai hem tagot ke ba kadai hagolusi Masanupi ki masadu sawiduna jawrilna thababu singkhatlami Mabungda nushini yengduna thabadu makhatai Tachaw isaningba paudi Yanise tasawida makhallaga jakhom amatang oirabaso tasilo Tachaw ki hakchangso nongma ki mayeng tarakli nasado khara phada layuba tachaw Isalna karimta sawtha uhaiba yadraga tasawna karamna layu haibano Taso asidi imaga pabagaso yam ningsigi abuki khonjelso koire takida ihe adugu wakhaldo kangeno hairaga adu dum khalaga leiribro nangbo Taso chage ngisidi tasawna imbi bisakpa ai pena charage taso Mapidu oro tabu makai sawrildu jaktoli Kari wakhalbu khalurabano thaba masung nasidi wangang baleb kitre Tachaw khulgimi ayambaso khul thaduk laga saknakrai Tachaw ai khoi chatlaroi tro Isalna pame haradi ngasimung chatlaga loridana Tachaw to asida ai khoina khul ase thaduk laga karibu tawduno kanaba leitrada Tachaw so nasayam soli ai sunaduna tumak lairi Chatbaso kashungam na roida Masalgi wadu taraga jawrildu hinamuk ningsirakli Jaksa ko mathangatuna tapnamuk hairei Sese tasaw na ngasi ilib sakse Ko aidagi hinam agulib sakni Nabuk thana chasiluko
ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯏꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯏꯪꯉꯉꯛꯅ ꯃꯆꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯊꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯐꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯊꯔꯨ ꯃꯥꯔꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯜ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯥꯎꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯆꯜꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ngamboi ngamdaboi tongna thaba masu khumlei tachau nang asai okimda aisu loina uhaw adunani nasidi tachau hisak asibo nasana puk thanna chajari bungi bema isan ginakta tachau su thuna lakani nang tachau bungai tuna Nangai tu na ramu ko, nang ibong bungay ramu. Tachau, ayam na. Tachau, ayam, wari tachau. Haining buwai su mapung phana hai bangamlamda mikup aduda. Thaba magi arway pungsa haibadu oikre masalbu nusibana ngawraba nupadu angawba magumna laukhongduna mafam aduda yam sathina kaplakle mathangi numit asidana purel amadi iyainu kulasibu thadoklage khanna ahing amambaduda hawgatuna mafi yomba hawri pugadaw posing adubu loisina iyainu du pakhatjana akhoi papu ningthogi mina ukrabadi thawai ase thaba taribra chalamdai mikupsida hai deni mama nangbo phamuda yata du leiriba pikli masa du da muk yengduna iyainu makha tai nang aidi punsigi mikuk khara hingminare sire basu yare karisu akai belaiche atubu pikli ba isa sidi taibang khongdarak pada mangai mama wakalina khanjinganu satkadari bu khongjat ase masi mapung phana phonasi makhoi pabo aidi pakhat kanu haiba yade Kanjinganu haibasu ngamde bakhal silik taba ngamde mama ngasi sakadoribase nang ai khakta natte dana atopa misu mayam ama yauribasidi matang asida yainu mana thababu amuk ningsinglakle thaba do othokna nugai ti da ko nusi maina saktuna chawrelsu masan bu hatpa ngamlabani ko adu wana lengada buisaru ingna sikna potha khibuna phareda Chawril tori buduso masanbo yengma ngamnaktabagini Chawril su yumda leitre haibadai mahabu kul thatoktuna satkrabro maringjal khaba ngangi mana chatlamgani haibadi ai thajade aisu khalibani masal nupi yauduna ma khulasibu thadokpa kaisu ngamloi pharise miga wakhal lamtringai isa kanna phonase akhoi babo nangai thawai tharabaso upay ama tawraga isa sibudi kalamsiko iyainu magi wahaidu taraga thazaw piba miyeng ama purel mani yenglai tanjadu heksana yumlona magi makura amana purel mabu kaurakle purel loijibuna khoibo purel su manungdagi khummi hoi loire khuraton chanam tawrasi asumna haujikti yumlona leiriba mayoi kharadu macha masu singal loinana loisinba loinaraduna makhoi mapanda thoknarakle
ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯂꯥꯅꯥꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ, ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯁꯥꯡꯏ, ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟ꯫ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥꯗꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯥꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯇꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯩ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯧꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯍꯩ, ꯌꯥꯟꯕ ꯐꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯟꯊꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯦ, ꯈꯣꯡꯂꯩꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯠꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯤ, ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ, ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛ꯫ ꯏꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯕꯣꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯕꯣꯛꯁꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯃꯥ, ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯒꯝꯒꯝ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯄꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ, ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫
Mathwai tabu hinglabadi khanna khunja singa dusu chenba lepti. Maikai khawang khangdana kan hekta senkhatnei. Khunja singa dun senkhatlabanina sakol thori mayam adusu thuna yangna thawgatuna khunja singa dubu sokpa haurakle. Seni nani haiba khangdana maning thangna cheliba khunja nupa singa duda thangaduna yanthaba haurakle. Jaina khol kayaga loinana khunja singa dusu makhol hauna laungnarakle. Khara hena soklaba kharadi mikuptuda thawai thabas yawnakre. Mamang thangna selibi iyainu mahaksu mapureba purelda unsinduna. Makhoi pabong chenba leplasi isa sitadi mafam sana thanamse. Mamaidu humang kangnu makai purelsu chenba lepte. Mama khara thuna singkhalo labna uriba lambi sida kanana su khangdaba surung sama leibani mafam maduda namana sa lotu leiramo. Wado hek ngangba loibaga pureldu chap lepkre. Mataudu ubada iyainu pakhatpa phauna. Makhoi pabong kaidore leplabade. Makhoi pabong. Mama chenbagi kanaba leiraroi. Toklasi mama chalo angangdu silo. Purelna hairakpa matung inna mamangda leriba lambi adomda iyainudu thuna senkhaikre. Manamda poriba ahal orabi nupi aduga loinana pureldu mafam adu leihori. Ahal nupiduna purelda tapna hairei. Ibungo yare yare iboksu makhada thang thabiro. Ahal nupidubu purelna leimaida thambiri. Loiramdai mikup aduda aki machet amada phauda ahal adun hairei. Isugi nagal asida tongbasidi ibokti kaya nungaikre nungai mandana kayaksu ithok luredana. Ahal adugi wahaibu taraga pureldu momonoksei. Ningthogi manai sing adunasu khunja sing adubu mathang yanthaba haurakle. Nungsiraba mikup asida ahal oirabi nupi aduna kariguba masu kisinduna thamliba phiji dudagi lakthoraktuna. Ibungo sese imana li saringe matamda jingde lam koibi sakhi. Matamduda jingi ita mana pirakiba uhai se masi lausilo. Pureldu ingangakna pirakliba akhoi bahaya dubu yingi. Lausilo haibagi ingita ahal adusu makok nomduna. Yamna hawba haini. Ingkol amada phajana tharaga thap adugane bahilo. Purelda hojiksu gyan tada ahalduda sumak yingli. Kari wakhalbu khalibano ahal adusu makhatana. Haiba lausiluni nangbo. Aikhoiga lakminabada hingauribase nupa nang khakta ngairabani. Nangona sinadana kanada sinarunia. Ahal adugi wahaidu tabada pureldu hina pakhatpa phauna maninghanduna yenglai. Ahal nupidudagi hauraga akhoiga lakminaba pumba mikup asida thawai thaduna lambigi sidai khuding masi taduna leiramle. Asumna hojikti sagolani kayadu purel magi manaksu yosilakle. Aroiba oina hatkadaba misak oibana sagola tongdeba lami adu purelgi manak adu sangsili. Tokpam ama khangda pureldu ipapa khatna ahal aduda yengli. Karim namata utuna lami aduna suhairi. Ining thawiya thangaktrabanina nathwai mangma tarini ha. Purel karimata khumde ahoina du hena saugaktuna mamitu khani yenglai. Purelgi yenga duba ubada tamthiba lami aduna purelgi mai aduda thajilakle. Matau adubu ubada ahal orabi nupidu pakhatna lami adugi makhong konduna. Ibungo isu asidadi khuthabiganu isu sidadi Nakhoi khuthabiganu nakhoina hatka hairabasu ahal aibu oina hatbiru isugi thawaidadi kanbiyu ibungo. Makhongdi yandun leiribi hanubi dubu phat kauthokhiduna. Oh nangdi yam sininglaboire. Aduk yam sininglabadi kok hek hatbiraga loiridana. Asi haiduna makhoda pariba thangsang aduna hanubi dubu yanthakre. Masa solabi ahal adusu khudaktuda thawai thakre. Tawriba mayam asi lotun leiribi iyainu masu akiba madi pakhatpaga loinana lona asum yengdun leiri. Mikukragi matung khulgi ningthau adu yosilakle. Tamthireba saklon aduga loinana ningthau adu purelgi manakta sangsili. Nangla thongna phaba lusing purel haribase. Pureldu khumdi maruluk thaduna leiri. Purelda yam sauna yengduna ningthaudu makha tai. Hai thangdu piro. Nakanda lariba manai aduna sanglaba thangsang adubu ningthau mongonda pisili.
ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯞꯇꯦꯗ ꯈꯥꯏ ꯃꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯖꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯤꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯗꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯖꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯇ ꯏꯔꯥꯁꯦꯅ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯊꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯤꯟꯗꯨꯃꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯨꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕ ꯅꯠꯇꯧ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤ ꯏꯌꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯅꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯅꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯛꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯀꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯖꯔꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯤ 이bun기 이베마 타봐 난 이bunbun가 이번 너tra 라 이bun수 난기 나 락락이고 난 이bunbun가 이도 내려먹고 이bun기 라비 이선에 딱 비우고 자우리엘도 마살부 손도나 앙아우바 마기 마토고 마팜 아두기 시엔크리 자우리엘 너 웅덩아이고 자우리엘 까다이도 너는 쌀리바 자우리엘 나간나 레이람바 마마 마사두수 부릴 마기 마낙다 장실레 아보 난 그슈 떠우더브라 토이바 떠우디 이빠 그림도 떠우디 부릴도 마피 타이톡두나 마마이도 하이페 온토럭보다 그리고 포삭 아마부 우락레 타와야우다 레이리바 하누비두기 마낙다 장신두나 레마이 타가두다 따리바 아코이부 우헤이두부 쿤갓레 아코이부 우헤이두 파이카투나 하누비두나 하이람바 우하이 아두 부릴 마기 나쁘다 따르클레 이보고 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯝꯕ ꯎꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕꯤ ꯎꯍꯩꯗꯣ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅꯍꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ